sombrero. Nandun sa layo daw. Wow. Glory to God. So, paano yung shoes mo? Oo. Po. Doon sa, doon ah. O dali, kapit na alas 3. Doon sa likod ng pinto. Eh. Marunong na. Si Boy Scout. May lagnat si Mama. Glory to God. At magaling na din yung bunso namin. Nakasali talaga siya ng backyard camping. Mag-sleep man ako doon, guys. Yes. Sige, doon ka. Picturean natin. Ayaw, masyadong itaas ka para hindi mag-lustred. Doon. Sige. Okay, bye guys. Bye, guys.